Комиын пансисны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас серти дзоньтасян уджъяс. Таво выльмӧдасны 62 общественнӧй ин да 38 йӧр. Сыктывкарын лӧсьӧдасны 10 ин. Контрактъяс кырымалісны, подрядчикъяс босьтчисны нин уджӧ. Ставсӧ помаласны ас кадӧ, висьталіс юркарса мэр Владимир Голдин стрӧитчанінъяс видзӧдӧм бӧрын. Сыкӧд уджъяс донъяліс Татьяна Супряткина. Водз асывсянь зэрасьӧ, а подрядчикъяс уджысь оз дугӧдчыны. Кадыс тэрмӧдлӧ. Кӧдзыд да лымъя май тӧлысь эз сет ас кадӧ кутчысьны уджъясӧ, а октябрь шӧр туй бокӧд пода ветлысьяслы туй колӧ эштӧдны тӧлысь мысти нин. Уджыс вывті на уна, а кадыс этша. Мы должны были приступить к 1 мая, так, чтобы вот этот праздник, а потом пришёл снег. И после снега надо было стоять, чтобы вот этот высушили и начали. Сроки мы планируем, если всё хорошо, до 15 июля завершить. Тайӧ туй вӧсна Орбитаын олысьяс воысь унджык тышкасисны. Быд лун тані ветлӧны 100-ысь унджык морт, а асфальт дзик гуранъяса вӧлі. Ни велосипедӧн он мун, ни коляскаӧн он гуляйт. А ремонт бӧрын тані шыльыд туй лоас да весиг лабичьяс сувтӧдасны. Очень многие люди даже проживают не в этой, как говорится, в этом районе, поняли, что действительно очень сложно ходить, и, говорит, и лягушки квакают, и мы ходили, смотрели, тут сухой вот был, сухие листья валялись, и деревья, всё, в общем-то, это всё прибрано, уже видно, и канавы будут, и люди очень с удовольствием. Мамочки гуляют со своими колясками. Вот мы когда рекламировали, ходили, прогуливались, и очень позитивно оценивают, что будет здесь дорога. Тайӧ нӧшта ӧти пода ветлысьяслы туй, тшӧтш Орбитаын. Тані пансисны жӧ уджъяс. Гожӧм помӧдз тані кӧсйысьӧны вольсавны выль тротуар, лӧсьӧдны велосипеднӧй парковка, выльысь югзьӧдны гӧгӧрбок. Есть определённые виды работ, которые... Быд проект серти арталӧма торъя уджъяс, таысь и артмӧ смета. Кутшӧм уджъяс, кутшӧм материал лоас. Со медводдза объект вылӧ юкӧма 20 миллион, кытчӧ ми медводз кежавлім. А тані, Петрозаводскӧй уличын, доныс 32 миллион нин. А тайӧ юркар шӧрин, ставлы тӧдса Яблоневӧй аллея. Уджъяс пансьӧм матігӧгӧрса олысьяс эз бура паныдавны. Йӧзыс дӧзмисны, мый вывті уна пу подрядчик кераліс уджъяс нуӧдӧм могысь. Подрядная организация действительно здесь, она срубила больше, чем... Подряднӧй котыр збыль кералӧма тані ёна унджык пу сыысь, мый вӧлі пасйӧма сёрнитчӧмын. Таысь налы индісны штрапъяс, ковмас и сьӧм вештыны, и компенсация юкны. А та кадӧ ми нуӧдім администрацияын туялӧм. Эмӧсь миян уджалысьяс боксянь торкалӧмъяс тайӧ юалӧм серти. Коді кырымаліс, коді дӧзьӧритіс пу пилитӧм. Тыдовтчис, миян уджалысьяс дзик абу мыжаӧсь, но водзӧ вылӧ век жӧ мукӧд объектъяс бӧрся кутам чорыдджыка дӧзьӧритны. 300 миллион шайт, 10 керка йӧр, квайт общественнӧй ин. Та мында удж урчитӧма таво кежлӧ юркарын. А ставнас республика пасьта выльмӧдасны 100 объект. Став контрактъяс уджъяс нуӧдӧм вылӧ кырымалӧма. Сёрнитчӧмъяс серти ставсӧ колӧ эштӧдны ар помӧдз. Татьяна Супряткина, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал.